Salaamu alaykum. Aniina silaamey, hunkuna iri wo annasaara handu jirbi 12. Annasaara albarkacin ngey findey jirbi 12, da jiiri 2022. Iri ŋwaaray kaŋ iri ci, Irkoy ma daŋ kaŋ a ga ci iri goy ra. Hunkuna iri ka, iri ma du ga care fongandi, zama iri Koyo no ga ne, فذكر بالقرآن من فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Irkoy ne, فذكر, annabi, ni ma fongandi, بالقرآن, da Alkur'aana, من يخاف وعيد, boro kaŋ ga hamburay wane gurzuga. A ye ga ne, وإذا قرئ القرآن. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. A ne, وإذا قرئ القرآن, waati kaŋ cine i Kuraana caw, فاستمعوا له, araŋ ma hangan a se, وأنصتوا, araŋ ma dangay, لعلكم, ga naŋ araŋ wo, ترحمون, i ga araŋ suuji. Yaadin ga boro kaŋ mana dangay, mate no? To, araŋ kulu ga bay, zama araŋ kulu boro yaŋ kaŋ ga bay no. To, hunkuna iri ga care fongandi no hari kaŋ boŋ iri ga maa jama ga ne hadiisi, hadiisi. I ma ne ni se, ni ma yadda nda hadiisi. Wala i ma ne ni se, ni si goy nda hadiisi. To, hunkuna iri ga ba iri ma fahamandi care se, hadiisi wo, ifo ga ti hadiisi? Ifo mo no ga ti hadiisi? Oho. Zama da i ne ni ma yadda nda, ni mo ni yadda, a mana te me. Amma hadiisi wo kaŋ Irkoy kande iri se Kuraana ra ka kand'a, ihinka no a kand'a. Jama go ne Alkuraana, Alkuraana, Alkuraana bumbo hadiisi. Boro kaŋ si bay hunkuna banda, da i ne a se a ma yadda nda hadiisi, a ma ne a'a. Irkoy day no ne, لا تتخذوا إلهين اثنين. Irkoy ma ci, boro fo ma ci, wane no ni ma yadda nda? Boro kulu kaŋ ci, andamize no ni cine. عباد أمثالكم. Tamayaŋ no danga day araŋ. Amma wo-din mo si te da manti day Irkoy ne, أفلا يتدبرون القرآن. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. To, da manti ni Kuraana taasi no, za i ci ni se ni ga yadda. To, doole kala day boro ma Kuraana caw, da ni n'a caw banda, ni ma koy, ni ma ye ga ka, ni ma koy Bakara, ni ma ka Naas, ni ma koy Bakara, ni ma ka Naas. Haŋ kaŋ kamaata ni ma di, Irkoy ga a cabe ni se. Haŋ kulu kaŋ ni kamaata ni ma di, Irkoy ga a cabe ni se. Amma sanni fo go no, فاتقوا الله يعلمكم الله. Da ni go hamburu Irkoy kay, a ga cabe ni se. Amma da ni si ga hamburu a kay, kulu no ni si. Ni ga te صم بكم عمي, yaadin no. Amma da ni yadda kaŋ Irkoy hinne no, ni go Kuraana caw, kala da ni di hay fo. Mate kulu kaŋ ni boŋo bu nd'a, da ni go koy makaranta hunkuna nda suba, ni ga sambu aaya folloŋ folloŋ kala da ni di hay fo. Ma si boŋ yeti banda ga ne, a'a, borey wo ga te alfagey. A'a, iri si ba kala iri ma te. وما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله، ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. A si te annabi se, a ma ne, a'a, Irkoy n'a no tira, Irkoy n'a no, a na fahamandi ciitey kaŋ go tira ra. A ye ga no annabitaray, a ma ne, a'a, wa ka ga boŋ dumey se kaŋ manti nda Irkoy. A'a, a si ne kala araŋ ma te boro yaŋ kaŋ yaŋ ga boro yaŋ biiri, wala araŋ ma araŋ boŋ biiri hari ga kaŋ araŋ te, i go ga araŋ cawandi, araŋ mo go ga cawandi. Iri ma caw, iri ma borey cawandi, nga no ga naŋ iri ma faham da Alkuraana ma boori. Iri ga ba bora kulu ma te cawko yaŋ no. Ni ma du aaya fo-fo zaari kulu, ni ma koy anduɲɲa banda ni hinne, ni ga hin ga goy da Irkoy tira. A mana to ka alfa, salaamu alaykum, hãyaŋ no ga ay se, waati kulu, a si te. Doole kala day ni ma ci ni ka makaranta, to, sohõ mo no a ga te. Zama boro kulu kaŋ di jiiri 30 banda. To, alaramma n'ay fongandi. A ne borey kaŋ yaŋ ga Irkoy tira cawandi cawyaŋ cima-cima, nga ga ti ma caw ma fassara. Hawsancey no ga ne baki da fari. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, borey din ngey no yadda nda tira. Boro kaŋ si ga caw me. Wa ma yazakkaru illa ulul albab. Wo-din wo a mana to iri ma ci araŋ se. A se no Irkoy ne nga wane tira ra, Allahu nazzala ahsanal hadisi. نزل أحسن الحديث كتابا متشابها Cimi no. مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. ثم. يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Cimi. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. ومن يضلل الله فما له من هاد. Allahu Irkoy. Allahu Irkoy. Nazzala, nga no zumandi ahsanal hadisi. Hadiisey kaŋ bisa, hadiiso kaŋ bisa hadiisey kulu. Buhari me wala? To, Muslim. Kitaaban, a ne tira no. Zalikal kitaabu la rayba fihi. Tira no wo kaŋ sikka si a ra. Irkoy ne mutashaabihan. Aayey, i ga hima care. Masani, i ga ka ihinka hinka. Aayey ga care filla. Ni ma di aaya fo Naasi ra, ma koy di a Bakara ra, ma ka ma di a Ali Imran ra, yaadin no aayey ga care filla. Irkoy ne, taksha'irru minhu juludul lazina yakshawna rabbahum. I kuurey yeeni ga tun i ga, i kuurey ga jijiri. Allazina, borey kaŋ yaŋ yakshawna rabbahum, i ga hamburu ngey wane Koyo. Summa, way din ga, talinu juluduhum, i kuurey ga baanu, i ga kani. Wa kulubuhum, d'i wane biney, ila zikrillahi, ga koy Irkoy wane fillayaŋ ga. Haza zikrun mubarakun anzalnahu. Zalika hudallahi. Ahsanal hadisi hudallahi. Yahdi bihi man yasha'u. Qur'aana no Irkoy ga kanda nda boro kaŋ a di daama. Wa man yudlilillahu, boro kulu kaŋ ga daray ga fun Irkoy fonda ga, fama lahu min had. Boro kulu si no kaŋ ga hin ga kanda. Da Irkoy ban ga bora darandi. Ay ga ne annabi se, innaka la tahdi. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Innaka, nin annabi, la tahdi man ahbabta. Ni si kanda boro kaŋ ni ba. Yaadin ga, iri nda araŋ mo hunkuna iri si kanda boro kaŋ iri ba. Walakinna Allaha yahdi man yasha, Irkoy no ga kanda boro kaŋ a ba. Yaadin ga, ay ɲa-izo, da ni yarda, ni kayna mana yarda, wala ni beere mana yarda, wala araŋ kwaara borey mana yarda, ni wo manti ni sanni no. Fastaqim kama umirta wala tatgaw. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. Na'am, ay saabu. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatgaw. Ni ma kay mate kaŋ Irkoy na ni yaamar nd'a. Wa man taaba ma'aka, boro kulu kaŋ yadda nda Annabi wane tira, to, bora din tuubi ga Irkoy fonda gana. Irkoy ne a ma kay mate kaŋ i na bora yaamar. Ni ma kay mate kaŋ Irkoy na ni yaamar. Wa man taaba ma'aka, da boro kulu kaŋ tuubi ga Annabi gana, wa la tatagaw, araŋ ma si haddi daabu. Irkoy ye ga ne iri se, fa bi ayyi hadiisin. Fa bi ayyi hadiisin ba'dahu. To, Irkoy ne, hadiisi fo no, ba'dahu, Alkur'aana banda ga, yu'minuuna, jama ga cimandi nd'a. Fa bi ayyi hadiisin, hadiisi fo no, ba'dahu, Alkur'aana banda ga, yu'minuuna, jama ga cimandi nd'a. Ni wo do ni ga ne a si no. Ni ga ne a si no me wala? To, borey wo do a go no. Wa minan naasi man yashtari. Wa minan naasi man yashtari lahwal hadiisi liyudilla an sabilillah, liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Ulaa'ika lahum azabun muhin. Wa minan naasi, araŋ ne a si no, Irkoy ne a go no. Man yashtari lahwal hadiisi, boro kaŋ yaŋ ga tirayaŋ sambu, fooray wane, kaŋ yaŋ ga boro sakulla, liyudilla an sabilillah, i ma du ga darandi ga fun Irkoy fonda ga. I ga ne araŋ se, lan tamassana naaru illa ayyaaman ma'duuda. I ne, da ni furo jirbi yaŋ day no ni ga fatta. Wo-din Irkoy no ci? Irkoy mana ci me. Liyudilla an sabilillah wa yattakhizaha huzwa. Za ni na tira fo sambu kaŋ manti Kuraana, to, Alkuraana wo doole no ni ma fatta fonda ra. Zama ni ga du Irkoy hinka. Irkoy mo ne, ulaa'ika, ulaa'ika hum, lahum azaabun muhin. Borey din, i gonda kayna gurzugay kayando hane. Wa iza tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran, walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha, ka'anna fi uzunayhi waqran, fabashshirhu bi'azabin alim. Wa iza tutla, waati kulu kaŋ cine ni caw, alayhim, i boŋ, ayatina, iri wane sanney, walla mustakbiran, i ga bare, i ga boŋ beeray, ka'an lam yasma'aha, danga day i mana maa ey. Ni ma ne bora se, Irkoy ne, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun, a ma ne ni se, haba. Mate no a ga te ga te? Irkoy hinne, Kuraana hinne, a si hin ga te me. Annabi sanno, man no a go yaadin ga? A ga ne ni se Annabi sanno me, Annabi hadiiso me. Annabi hadiiso. Araŋ yadda kaŋ Annabi gonda hadiiso kaŋ manti Kuraana? Araŋ wo yadda? Irkoy ban ga ne a se, walaw taqawwala alayna. Walaw taqawwala alayna ba'dal aqawil la akhazna minhu bil yamin, thumma laqata'na minhul watin. Na'am. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Irkoy ne, walaw taqawwala alayna ba'dal aqawil. Doŋ day ni ci, alayna iri boŋ, ba'dal aqawil, ay wane sanno banda ga. La akhazna minhu bil yamin, Irkoy ne ngey ga a di da ngey wane gaabu. Summa laqata'na minhul watin, waatin ga ngey ma kom kormolla pati. Wa ma minkum min ahadin anhu hajizin. araŋ ra afo kulu si hin kaŋ nga annabi faaba. To, da ni yadda kaŋ yaadin no annabi bu, to, kulu a na sanni fo ci kaŋ manti Kuraana. Da ni mana yadda mo kaŋ lakkal kanay no a bu, to, kulu ma bay kaŋ a mana sanni fo ci kaŋ manti nga. Da day sanni fo go no kaŋ annabi ci kaŋ manti Kuraana, nga no ni yadda nd'a, to, kulu ma bay kaŋ ni alsilaamataray wo, Irkoy mana yadda nd'a. Zama ni na Irkoy sanno margu nda boro fo sanni. Irkoy mo ban ga ne iri se, la tattakhizu ilahayni isnayni. Boro fo ma no ciiti, Irkoy ma no ciiti, ni ma yadda nd'a, Irkoy ne nga si ba ni goyo. Zama Irkoy no ne, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن، شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض، يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء الله، ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما. Wa kazalika, Irkoy ne danga day wo-din no, ja'alna, a go no, li kulli nabiyyin, diyaw kulu se. Shayatinal insi wal jinni, saytaaniyaŋ andamiizey ga, wal binde jinni ibareyaŋ. Ibaretara kaŋ i ga te, yuhi, i ga samba, ba'aduhum, cindo, ila ba'adin, ga koy cindo ga, zukhrufal qawli. Sanniyaŋ kaŋ i ga taalam, sanniyaŋ kaŋ i ga labu-labu. I ma ne ni se, da ni te ya-cine, ni ga du sufuray ya-cine. I ma ne ni se, da ni ban ga wo-ne te, ni ban, da ni ban ga wo-ne te, ni na danjo a ban. Zukhrufal qawli, sanniyaŋ taalam wo-ne, gurura, i ma du ga boro darandi. Amma Irkoy ne, walaw sha Allahu ma fa'alu, da Irkoy ba doŋ, za i n'a te a g'i wi. Da Irkoy ba, a si ba bora taka sanku fa a m'a te. To, Irkoy ne, fazarhum wa ma yaftaruna, araŋ ma mooray da wo kaŋ i go soobay ga ci. Amma a ga ba no boroyaŋ biney ma kani ga koy sanno din ga. I ma du ga goy nd'a, i m'i kay bana nd'a suba kayyaŋ do hane. Amma sanney din, boro kaŋ di yadda nd'ey, to, kulu a mana yadda nda Irkoy sanno. Da ni yadda nda Irkoy sanno, ni si Irkoy margu nda hay kulu. Da ni yadda nda Irkoy sanno, ni si Irkoy margu nda hay kulu. Zama Irkoy no ne, afa bi hazal hadisi antum mudhinun. Hala araŋ wo da sanni wo-ne no araŋ wo, araŋ ga taarandi. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun. Araŋ ga araŋ noorey daŋ, araŋ ga Irkoy sanno taarandi. Araŋ ga araŋ noorey daŋ, araŋ ga ne manti cimi no. Araŋ ga araŋ noorey daŋ, araŋ ga ni ma waazu ga ne Kuraana manti cimi no. To, Irkoy wo ne, fa maza ba'dal haqqi illa dalal. Boro kulu kaŋ na Kuraana naŋ, to, kulu darayyaŋ ra hinne a ga furo. Darayyaŋ ra hinne no a ga furo. Hadiisi fo si no kaŋ ga ti cimi kaŋ manti Kuraana. Kuraana nga no ga ti cimi hadiiso. Zama Irkoy no ne annabi se, a ne, fastamsik billazi uhiya ilayka. A ne, innaka ala siratin mustaqim. Ni ma di wo kaŋ Irkoy samba ni ga, ga ne ni wo, ni go fondo kayanta boŋ. Wa innahu la zikrun laka wa li kawmika, a ne, fa sawfa tus'alun. To, Irkoy ne, nga no ga ti iri fongandiyo, da borey kaŋ ka ni banda. Irkoy ne, moso-moso, i ga ay hã, i ga ni hã, i ga bora kulu hã. To, boro kulu kaŋ ga bay kaŋ i ga nga hã, yaadin ga cawyaŋo wo te doole. To, da i na ni hã, ni si bay. Da i na ni hã, ni si bay, yaadin ga mate no? Da i na ni hã, ni ga ne Irkoy se ni si bay no. Da ni ga bay kaŋ ni koy no a se ni si bay, a ma te hujja, to, kulu ma bay kaŋ ma koy ni ma waana. Da ni ga bay kaŋ da ni koy a si te ni se hujja mo, to, ni ma kay ga ni boŋ di, da zaari fo kulu aaya fo no, a boori. Da zaari fo kulu, alif, lam, mim, ma kay noodin. Alfa ma ne ni se ya-cine no. Ni ma koy, ni ma goy nd'a, da Irkoy te ni bu wo-din boŋ no aljanna izo. Amma i ma tira sambu ni se, ni mana ba a feeri ga bay, sanku fa ma caw. Wala ni ma caw, ni ma fatta a ra koy beeray ceeci taray. Beeray fo kaŋ manti Kuraana. Araŋ bay kaŋ sanda wo-din jama ma laasaabu fa. Ya-din ga iri ma Kuraana caw, iri ma goy nd'a. Iri ma Kuraana caw, iri ma goy nd'a, iri ma si goy nda hay fo kaŋ manti Kuraana. Irkoy no ga iri batu adamayzey ga. Irkoy no ban ga ne annabi se, "Wallahu ya'simuka minan nas." To, ni mo annabi banda no ni go, ya-din ga mate no? Irkoy no ga ni batu. Iri wo ga bay kaŋ ihdal husnayayni, nga no iri go batu. I ma iri wi Irkoy fonda boŋ, wala iri ma bu Irkoy fonda boŋ. Ni ga bay day kaŋ no aljanna no ni go koy. To, alsilaama jama, iri saabu, wo kaŋ iri ci kaŋ saba nda Irkoy sanno, Irkoy ma iri no a sufura, daray yaŋ kaŋ te iri se, Irkoy ma naŋ iri ma hanse. Iri wo taalibi yaŋ no, Irkoy ma ta iri se, a ma ay darda iri wane sanno, a ma iri no beeray ga tonton. Salaamu alaykum.